What's up guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya CTX Jason 7 dalam game on Myoji Arena. Oke, kemarin kita sudah mabar ya dengan off support terkuat dan marksman tersadis. Kali ini kita mabar lagi ya guys ya. Ini game yang kedua ya dengan mereka. Oke, langsung saja kita masuk ke matching up-nya. Kita masih tier diamond ya guys ya. Dan seperti kita tahu di tier diamond emang antara musuh dan teman kita memang tidak bisa dikondisikan ya guys ya. Seperti kemarin teman kita pick di top lane Mike ya. Oke, kali ini kita langsung ke strat ya. Kita langsung saja kita pilih Menendake ya guys, karena mobilitasnya juga jungle yang cukup kuat ya di early game. Kita main pick off aja guys kayak kemarin ya. Oke, kita lihat untuk itemnya guys, yang kemarin tuh kurang kuat, jadi kita mengadopsi item-item para top player ya, Menendake ya, kayak ini stratnya. Kita coba aja guys. Oke, kali ini untuk strat hero draft picknya Kikyo ya. Untuk max mentor sadis kita, tetap support terkuat kita adalah Kata, bocil like Kata ya. Tapi kita memiliki satu hero OP kayak si Ronui, mantap, dan juga top lane nya Vampira ya. Ya lumayan lah untuk draft pick seperti ini guys, tidak terlalu buruk ya daripada kemarin yang mereka ada di top lane yang akhirnya dibantai-bantai dan susah untuk menang ya. Kita lihat dari strat musuh di sini ada Miketsu, 3 mm di musuh guys. Tapi kita ada Tensakuten ya. Ini dia yang PR guys ya. Tensakuten itu OP guys ya, hero OP. Tapi jangan khawatir karena kita juga memiliki hero OP atau Shiranui. Dan di jungle musuh ada Chin ya. Kalau Chin ini di early guys dia jungle yang sangat lemah ya. Tapi kalau di late game guys susah banget ini. Jadi kita nanti langsung aja ya, kita main agresif karena memang jangan sampai ya guys ya Chin ini bisa sampai late game karena snowballnya itu susah banget guys. Kalau sudah Chin kadung snowball, kita dibantai-bantai guys. Juga di sini yang tidak kalah mengkhawatirkan guys, top lane kita Vampira guys. Vampira ini hero emang tank ya guys ya, tapi kebanyakan dalam buildnya itu dia pakai build semi ya guys ya, semi mage. Dan juga Vampira ini tidak terlalu sustain tapi kuat dalam laning phase ya. Kita mulai jadi jungle atas ya guys ya, karena memang paling efektif menurut saya itu kita mulai dari jungle atas, kan nanti apabila musuhnya mulai dari jungle bawah kita bisa curi ya buffnya musuh. Oke, ternyata terlihat semua di map guys ya, di top lane sama di bottom lane. Berarti jungle-nya musuh ini tidak dibantu ya guys ya. Jadi tidak apa-apa karena jungle yang musuh tidak dibantu, kita main pasif aja guys ya, karena kemungkinan kita gak tahu jungle yang musuhnya itu mulai di atas atau dari bawah ya. Juga apabila kita mencoba untuk agresif, nanti kita jadinya tersandwich dan kita kalah rotasi guys ya. Oke, kita main pasif aja dulu. Ya di tier diamond kayak gini guys ya, padahal Chin itu lama sekali ya untuk bunuh jungle ya. Oke, di mid lane kita guys berdarah-darah guys ya. Juga Vampira di top lane kita ada 2 guys ya. Ini musuhnya entahlah pakai meta apa guys. 3 mm ya. Mati Vampiranya guys. Di top lane 2 orang guys, harusnya dia main dalam. Jadi yang aku katakan guys, Vampira itu tidak bisa sustain ya. Dia tuh susah lawan dua orang. Tapi kalau dia 1 lawan 1 laning phase kuat ya. Oke, kita ambil dulu lamanya ya. Kemungkinan Chinnya ini guys karena lama dia farmingnya, masih belum selesai ini 2 kirin. Kita kan sudah selesai buru 2 kirin. Jadi kita coba invasi jungle musuh, siapa tahu Chin belum bener kan guys, belum selesai dia. Oke, kita pancing deh guys, kita pancing dia maju. Oke, kita pick off, nice, terpancing dia. Ada Miketsu, langsung kita kontes juga, bisa ini guys.
satu kali lagi, gak kena guys. Balik ya, satu kali serangan tadi selesai itu guys. Oke, kita habiskan dulu jungle-nya musuhnya ya guys ya. Musuhnya persiapan ganking bawah guys. Oke, mundur dulu, 3 orang nggak bisa. Oke, kita ke kiri atas lagi guys ya. Kita mengejar level 6 agar bisa lebih mudah untuk pick off musuh ya. Jinnya mulai ke atas guys, tapi sepertinya bukan untuk ngegeng vampira guys, untuk ambil buff ya, karena kirinya juga sudah muncul pastinya. Keren kan ya, lihat guys, kalau 1 lawan 1 living pace vampira kuat guys, tapi kalau 2 lawan 1 kayak tadi gak bisa guys, karena memang skillnya itu single target vampira itu. Oke, make it so ke atas. Jin ini masih oke sama Jin guys, terpick off vampiranya ini guys. Kita lihat apakah vampiranya bisa bertahan. Kita bantu ya guys ya. Oke, kita bantu, kita coba pick off Pikachu nya. Nice. Oke, kita balik. Oke, 2 orang kena pasifnya vampira deh guys. Oke, kena guys. Nice, yuk kita coba push. Oke, kita dapat tower atas ya, awal yang sangat bagus. Jadi ini kita akan rusuh jungle musuh ya guys ya, tapi sebenarnya sudah diambil ya sama, oh belum guys ya, dari tadi Jin itu gak ngambil ini guys. Guys, kita ambil aja guys. Kita majuin, jangan takut. Jin Dirli lemah ya guys ya, jadi jangan takut ya. Oke, kita kontes juga, kita menang level guys. Waduh, ada 3 orang guys, tersandwich kita ya, gak lihat map barusan ya. Dan aku ini mid laner OP guys ya, jadi sama-sama OP nya. Si Rano juga mid laner OP. Si Rano ini hero rusak guys, hero poking damage tapi damage nya gede ya, mobilitasnya bagus guys. Si Rano itu juga kalau mati dia bisa imun kan, kalau gak hero rusak hero apa coba kayak gitu. Tapi lawannya Techakuten ya, juga lagi OP ya, hero baru, jadi seimbang lah. Oke, Jin sama Yoko ada di bawah, kita coba pick off ya. Kita coba pick off dulu. Oke, Jinnya kita buat dia miskin semiskin-miskinnya guys ya, karena harapan musuh ini Jin memang guys. Kita juga nggak punya tank yang sustain ya, vampira itu bukan tank guys. Vampiranya lawan 2 nggak bisa kan, aku bilang vampira itu bukan hero sustain guys, dia lebih ke semi mage gitu. Aku gak terlalu suka dengan vampira sebenarnya, tapi gak apa-apa guys ya. Kalau di tier-tier diamond ini strat hero tidak terlalu diperhatikan. Padahal kalau kalian tahu guys, di game-game MOBA itu guys, kenapa ada sistem banning, sistem ban? Karena sebenarnya hero dalam setiap patchnya itu ada tier-tiernya guys ya. Mid laner pada saat patch sekarang tier S nya siapa, tier A nya siapa, tier SS nya siapa, seperti itu ya guys ya. Dan tier S itu, tier SS apalagi yang hero rusak tuh di ban ya. Oke, jangan takut ya guys ya, kita sudah menang level, menang rotasi, agresif aja, habiskan aja semua jungle musuh ya, buat Jinnya semiskin-miskinnya ya. Kita coba pick off Techakuten. Nice. Oke, kita coba ada Megetsu ya, on point. 1 kali lagi guys, nggak bisa
Aduh, mati guys, miscalculate guys ya, kena slow barusan soalnya. Oke, gak apa-apa, midnya hancur ini. Oke, support terkuat kita kata naik, kata bocil naik kata guys ya, kata mata satu Dajjal guys, bocil naik Dajjal ini sama apa ini, sama Kikyo ya di Nuyasha, Mars tersadis kita ya. Oke, mid lane di porak-porandakan ya, cukup bagus ya. Kita ambil aja dulu ya buffnya. Oke, di mid lane ada pertarungan ya guys ya, kita push aja dulu ya. Waduh, tak pikir kirinya mati tuh guys, kena pasifnya Retribution, karena pasifnya tuh membakar jangkal musuh ya, ternyata enggak ya, gak apa-apa lah, ada musuh di semak itu guys. Kita push lane aja dulu. Oke, banyak keliru ngedas guys. Oke, kesalahan seperti ini guys ya harus diminimalisir. Oke, balik pembicaraan tentang MOBA guys ya. Jadi di MOBA itu ada tier-tiernya guys ya, setiap hero-heronya ya, setiap patchnya, makanya ada nerf, ada buff, itu agar kita berpikir guys. Bahkan ada ungkapan guys ya, kunci dari kemenangan itu di strat hero pada saat kita draft hero itu. Jadi kalau kita memakai hero-hero yang tier S, pada saat sistem banning kita mendapatkan hero yang tier S, itu udah kemungkinan menang guys. Makanya ada sebelum pertandingan dimulai kita sudah bisa memprediksi siapa yang menang. Peran udah guys, kita habisi dulu nih guys. Oke, kita main KS ya, gak apa-apa. Kita langsung curi aja buff merahnya ini, itu kita akan push atas ya. Si Ranui nya ngeri ya guys ya. Aku kalau lawan hero seperti itu guys, gimana ya, pokoknya kalau di musuh ada ya kita mati gitu. Nice. Pokoknya kalau supamanya musuh dapat hero tier SS kayak si Ranui, MOBA, susah guys, susah banget guys. Kemungkinan menang tuh dikit ya, kecil banget ya. Bayangkan guys, tier SS lawan tier biasa aja, menindakin ini biasa aja guys, kuat di early tapi di late game dia lemah guys ya. Cuman kelebihannya adalah di kelincahannya, di mobilitasnya. Jadi untuk push lane, untuk cepat-cepat ikut war itu bagus. Oke, kita coba curi towernya guys ya, musuhnya nggak sadar. Oke, kita curi towernya. Kesalahan guys ya sambil hit minion barusan, nggak apa-apa, kita push lagi ya. Kita coba backdoor. Wih, terlalu kuat guys, nggak bisa. Kita cari celah ya, apakah ada yang bisa kita pick off ya guys ya. Kalau musuhnya ngumpul gini ngeri guys. Oke, Yoko nggak bisa, mundur. Jangan ulangi kesalahan yang sama ya. Mohon maaf guys ya, masih banyak mekanik, miscalculate ya, karena memang bukan pemain MOBA yang pro banget ya guys ya. Oke, kita push lagi ya. Gak bisa guys ya, Yokonya nggak mulai terasa di matchnya. Taisakuten mau mati, kita pick off. Nice, KS guys ya. Tapi kalau gak di KS siapa yang bunuh itu guys?
Orochi ya guys ya. Tapi jangan guys ya, kita push aja. Ada neon. Gak fokus guys. KQ-nya waduh. Gak fokus guys. Saya sambil dijogetin sama support terkuat kita guys. Ini kesalahan kita guys ya. Tak pikir Q-nya tadi cuma ambil Durama ya di Orochi, ternyata nyerang Orochi. Udah kita serang Orochinya guys ya. Mundur gak bisa. Oke, kita push ya. Ada Yoko, kita coba pick off. Mundur gak bisa guys, 3 orang mati nih guys, mati nih. Oke, minta maaf buat teman-teman kita ya guys ya, agak mendakinya agak oleng ya. Oke, minta maaf pada Kikyo barusan, pada MM tersadis kita, tidak terlalu fokus tadi guys. Ini juga vampirnya dari tadi blaming terus guys ya. Kita omongin aja guys biar jangan terlalu banyak bicara guys ya, soalnya bisa memecah konsentrasi tim kita ya. Tapi memang aku akui guys, tadi itu kesalahan kita ya, karena memang tadi itu kenapa coba aku ulti ke depan ya guys ya, karena tak pikir memang ada yang bisa di pick off. Terlalu bernafsu ya guys ya, makronya juga tidak terlalu on point. Harusnya tadi nge-push bisa itu guys, jebol di atas. Oke, jangan terpaku pada kesalahan ya. Kita reset lagi kesalahan kita, balik lagi. Kita kill Chin-nya, nice. Tesakuten gak kena guys, nice, double kill. Intinya guys ya, kalau semuanya kalian melakukan kesalahan, jangan terpaku meratap kesalahan kalian guys ya, karena kesalahan itu biasa ya. Kita suruh push temennya, kita fokus lagi. Kalau bisa kita end ya guys ya, kita end ya guys ya kalau bisa. Oke, kartu gak bisa guys, kita mundur aja, balik gak bisa. Lah vampiranya kenapa itu, jelas dia soalnya dari tadi toxic deh guys, kayak tidak bisa menerima kesalahan seorang player guys ya. Jadi bagi kalian yang punya tim, dia melakukan kesalahan, kalau cuma satu kali tapi sebenarnya mainnya bagus, cuman dia melakukan kesalahan sekali saja, maklumnya aja guys, namanya manusia ya, jangan terlalu didramatisir ya kayak Vampira ini ya. Jadi makin kacau mainan kita. Kayaknya dia mulai nge-troll guys ya. Bukan, dia udah mulai nge-troll guys. Nggak apa-apa lah, kita fokus aja, kita objektif. Posisi seperti ini posisi mawar guys ya, jadi kita push aja ya. Kita Shakutennya sendirian. Oke, vampiranya lagi nge-troll ya guys ya, gak apa-apa guys, kita coba bantu Orochi. Ternyata dia mau nge-troll beneran guys ya. Ya wes lah, kita fokus ya, jangan terpancing ya guys ya. Kita coba pick off Taisakuten kalau bisa. Taisakutennya mundur. Oke, keluar di bawah ya, satu di atas jebol ya. Kita coba nanti untuk curi-curi di tower ya. Ini sudah masuk late game guys. Kita lihat guys, marksman tersadis kita bantai-bantai musuh ya. Malu guys, kita banyak melakukan kesalahan di depan para suhu ya, para top global ya, support terkuat dan matchmaker tersadis. Nah ini kita akan menebus kesalahan kita ya guys, ke Kikyo ya.
ke MM kita yang pertama. Kita gak sadar ya guys. Mikir apa coba waktu itu, malah ngedive ke depan. Harapannya emang takut ada player yang ingin mendekat ke Orochi ya guys ya, cuman ya itu kesalahan, harusnya langsung bantu aja. Oke, kita pick off chainnya satu kali lagi, nice. Oke, kita balik ya kalau bisa. Gak bisa, oke, mati. Gak apa ya guys ya, kita sudah bunuh Chinnya ya. Karena Chin sakit sudah guys. Kita menang hero ya guys ya. Kita instruksikan teman kita untuk fokus tower ya guys. Karena kalau semuanya di game Onmyoji, seperti yang saya katakan sebelumnya, kalau 3 tower high ground sudah hancur, sudah guys, 99,99% kita menang. Karena super minionnya gemuk guys. Oke, ini sudah diambang kemenangan ya guys ya. Maksudnya tinggal 1 ya. Banyak kesalahan yang kita lakukan guys ya, kita belajar dari sini ya. Oke, luar biasa, untung kita mabar sama top global ya guys ya. Shiranui-nya ngeri guys, itu hero tier SS kalau dilepas ya, bonyok mereka semua. Ayo kita end, menanggung beban kesalahan ini. Menindaki oleng. Oke, kita end, nice. Oke guys, segitu juga gameplay pada hari ini. Sebelumnya mohon maaf guys ya, karena banyak blunder yang saya lakukan juga, dan suara saya juga lagi serak guys ya, karena batuk ya, lagi musim pancaroba. Yang MVP adalah Shiranui ya, sudah jelas ya, hero tier SS. Oke, terima kasih, kita bertemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, see you in the next videos.